Haleluya, haleluya. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ, cï kɔc ke diäk tïŋ. So, an bï gɔl. Cïmën yan lueel cɔk a raan tök ca tïŋ, kan bï gɔl. Wek ca ke loor, wek kɔc cï bɛ̈n ke, ku kɔc bï bɛ la bɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. A raan jam ëtënë an nyan kuɔcduɔn Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, an Yecu Kërtho aya gam ke duluäŋdiɛ̈. Wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke piɛth cï Nhialic de paan nhial cï looi, cïn wɔk bï lieu nyïïn, ku cïn wɔ lɛ̈k wëlke, ku cïn wɔ nyuɔ̈th rɛɛc ë ciɛth wɔ thïn, ku ber wɔ nyuɔ̈th piath ë piɔ̈nde, ku ke bu dhëlde, yen bu ya kuany yic. Wɔ cï pɛn cï piɔ̈u miɛt riɛt, ku ayen ke cɔk week. Nhialic de paan nhial ë wek ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Aŋiɛc ke ku ka nyiɛɛi, man ade ka cï raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr, lëu bï ëkööl ë tïŋ. Anɔŋ kɔc ke tɔ̈ wäär ëkööl, ku ka cï tɔ̈ ye ëköölë. Ku ke riɛɛr Nhialic, ku na cï Nhialic de paan nhial cï wɔk ca tïŋ ëkööl cït ëköölë, ka dhuk wa lɛɛc, acie piathda, ku ka cie luɔida. Ee këden cï juiir yen Nhialic. Ku na cie juiir ba ëkööl ba tïŋ, ke yïn miɛt ë piɔ̈u. Miɛt ë piɔ̈u ëköölë adït. Miɛt ë piɔ̈u dhuɔ̈r ë Nhialic, ku yɔ̈ɔ̈k ë Nhialic yïn ca dhuɔ̈r lɛɛc awa. Në kë cïn ɛn ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Cï ɛn bɛ ca tïŋ mïth cä, mïth akäc cä. Ku thiëc, luel Bɛ̈nydït, ee yïn, yïn ka ba ŋɔ̈ɔ̈r ye ëköölë. Yïn ka ba ŋɔ̈ɔ̈r ye ëköölë ë dhëldu yic. Ku cï bï yei ë dhël rac yic. Yen ke bu ya thiëc Nhialic. Ca na cï wɔk ca tïŋ kööl cït ëköölë, ka cie bu dhuk piny nɔm. Ku bu kak piny nɔm ke bu ke bɛ la looi, ku ye piny nɔm bu la luɔ̈i. No. Yen Nhialic kɔc piɔ̈u aye lueel, ë wɔ yen, ë wɔ ca tïŋ kööl cït ëköölë, acan ba yï nɔm dhuɔ̈k. Ba yï nɔm dhuɔ̈k en, ku bï kony, ku bï bɛ̈i bei. So, yen ke kë thiin kaar ba lueel kënë, ka piɛth arëët, Nhialic de paan nhial amit, ku ka piɛth arëët. Ë wɔ kony, ku cï wɔ ke kɔn waan, cï wɔ ke kɔn waan. Cu tïŋ paan Israel, Israel, ka juëc ke riääk piɔ̈u, acï ke looi ku ka kën Nhialic, akën kɔn waan. But anɔŋ kɔc, raan cie piɔ̈u wel, raan cie piɔ̈u wel. Ë raan cï rɔt dhuɔ̈k Nhialic, ku yen ka yeku kɔɔr, bu wɔ piɔ̈ɔ̈th wel, ku bu rɔt dhuɔ̈k Nhialic. So wën, këden ben wɔ jam ye köölë, acan wëëtdiɛ̈ ë duɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈r maath, yen ka kën, yen ka cän diɛɛr cä cäk. Këden ben wɔ röt miëth ye köölë, ë buŋ Nyooth. Ë buŋ Nyooth cök dït ë 1. Yen ka ben wɔ piŋ thïn ye köölë, ku ka ba kueen ëbɛ̈n, cök 1 agut cï thökde. Abaar, lakin wël ke Nhialic, wɛ̈t de Nhialic, amit arëët. Amit arëët, acïn kë wär en. Awär këriëëc ëbɛ̈n. So, aba kueen ë thoŋ Jiëŋ, ba kueen ë lëk jöt. Na ye raan nɔŋ lëk jöt ku tɔ̈ yï lööm, ke yïn bï lɔ buŋ Nyooth cök dït ë 1 agut cï thökde. Ku na liu, ke yïn ba kuany cök. Wɛ̈t Nhialic ajam, alueel nyooth de Yecu Kërtho cï Nhialic yiën en, bï nyuɔ̈th aluɛɛkke. Agut ka bï röt dac dhiëël në bɛ̈n, ku tooc ku nyuuth në malaikaide, nyuuth aluaŋden Jɔn. Man ye dulöŋ de wɛ̈t de Nhialic, ku de lëk de Kërtho, agut ka cï ke ŋïm kedhie. Raan aye thieei raan ye ke ciir, ku kɔc ye wɛ̈t cï nyuɔ̈th piŋ, ku ku kɔc ë wɛ̈t cï nyuɔɔth piŋ, ku yïkï käŋ muk, ka cï gäär thïn. Në kë cï akööl thiɔ̈k, Jɔn agɛ̈r kanithai kedhorou, kanithai tɔ̈ në Athia. Ye ke bɛ thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r ya bɛ̈n ënɔŋ week, ënɔŋ en yen man ye tɔ̈, ku në ye tɔ̈, ku bï bɛ bɛ̈n. Ku të nɔŋ jakdït kedhorou ye tɔ̈ në thönyde nɔm. Ku të nɔŋ Yecu Kërtho man ye dulëk nɔŋ adöt. Ku ye ya wën kaai de kɔc cï thou, ku ye ya wën kaai de kɔc ye thou, ku ye ya mëdöŋ de mëleek ke tiɔp nɔm. Ee ya bï nhuɔɔm ku cieŋ bï ya tɔ̈ kenë yen athɛɛr wadä. Yen man ye wɔ nhiaar, ku cï wɔ lony në rɛɛcda në riɛmde. Ku cï wɔ cɔk ye cieŋ, ku cɔk wɔk ye bäny ke ka ke Nhialinyde, ku ye wun. Amin. Ŋëmkë abɔ̈ në piöölic, ku ka bï nyin ëbën ŋëm, ku kɔc cï ye thɔ̈ɔ̈r, ku juöör ëbën de tiɔp nɔm abï ye dhiëëu. Në ye tɔ̈ ya. Amin. Ɣɛn ye Alpha ku ya Omega, alueel Bɛ̈nydït Nhialic. Ɣɛn man ye tɔ̈, ku në ɣɛn ye tɔ̈, ku ba bɛ̈n. Ɣɛn man nɔŋ riɛɛr ëbën. Ɣɛn Jɔn, ɣɛn man ye wänmëthduɔ̈n, ku ya mat wɔ në week në dhiëëu, ku në cieŋ, ku liɛɛt de piɔ̈u. Ka ye tɔ̈ në Yecu yic. Ɣɛn tɔ̈ në tuur cɔl Patmos nɔm, në këde wɛ̈t de Nhialic, ku de lëk de Yecu. Ku ɣɛn cï nyuɔ̈th, ku ɣɛn cï nyuɔ̈i në jɔŋdït, në kööl de Bɛ̈nydït. Guɔ röt dït piŋ në akɔ̈u, cït man de kuɔ̈th de tuŋ. Jiɛɛm, ye ɣɛn ye Alpha ku ya Omega, ya tueŋ ku ya cän. Ku kë ye ŋëm, ye gäär në kitapic. Ku ye than ënɔŋ kanithai. Ku ye than ënɔŋ kanithai kedhorou. Go ya Epetho, ku Samaria, ku Pergama, ku Thiatira, ku Thardis, ku Philadelphia, ku jɔl ya Laodikia. Guɔ rɔt wël ba röt jam kenë ɣɛn ŋëm. Ana ye ca rɔt wël, kan ŋëm camadan ke wën jënë kedhorou. Ku tuŋ cït wën de raan në ke ciɛl yiic, ke cï piɔ̈th na lan bäär agut yecök, ku duut yepiɔ̈u në laŋ de wën jënë, ku ɣeer nɔm kenë nhiëm cï man de nhiëm ɣer, ɣeer cï man de kɔɔi, ku cït nyin liëm de mac, ku cït cök malɛŋ cï gɔɔk, cï kë cï leŋ në many de aber, ku cï röl apuɔ̈u de piɔ̈u, ku muk kueel kedhorou në yecin, ku muk kueel kedhorou në cin cuïcde, ku ye themoth ye thok rou, ye rɔt cuɔk bei në yethok. Ku cït nyin aköl cï ruɛɛr arëët. Ana wën acï ye ŋëm, ke cuɛt rɔt piny në yenɔm, cï kë cï thou. Go cin cuïcde, go kän a, ku jiɛɛm. Ye duɔ̈n riɔ̈c, ɣɛn tueŋ ku cänika, ɣɛn tueŋ ku cänika. Ɣɛn kë ye pïïr, ku ɣɛn ë cï thou, ku ŋëm, ɣɛn ye pïïr agut awadä. Ku ɣɛn ë ka nɔŋ muktäär, ku ɣɛn ë ka nɔŋ muktäär ke thou, ku ka ke paan de atïïp ke kɔc. Yen gäär ka ca ke ŋëm, ku ka ye tɔ̈, ku ka bï jäl lɔ̈k bɛ̈n. Kë cï kum de kuɛl ke dhorou, kë cï kum de kuɛl ke dhorou, ca ke ŋëm në cin cuëcdiɛ̈, ku ca madan ke wën jënë ke dhorou. Kuɛl ke dhorou aye malaikai ke kanithai ke dhorou, ku ca madan ke dhorou aye kanithai ke dhorou. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, ë kë ca kueen tënë, ë wɛ̈t de Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Yen ka wa wut ke Bɛ̈nydït, yen ke këdɛn ben wɔ jam ye köölë, buŋ Nyuɔ̈th. Kan kën guɔ lɔ buŋdɛn Nyuɔ̈th, ku wɔ kën guɔ lɔ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, buk Nhialic de pan nhial buk dhuɔl lɛɛc Yakoba. Yakoba, piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda tënɔŋ yïn, Baba, Wun Yecu Kërtho, yïn cuk dhuɔl lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn piɔ̈u kä yïn mɛnh raan ë thaa thok ëbɛ̈n, acï mɛnh raan ca woi, yïn dhiac kïn kɔc piɔ̈u ku luɔi wɔ käpiɛth, Baba. Yïn cuk dhuɔl lɛɛc në kä cïn piɔ̈u, kä cïn wɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, Baba. Yïn cuk dhuɔl lɛɛc në gël cïn wɔ gël ke ruɔ̈nkë, ë yadä aba wɔ bɛ̈i ëkööl cït ëkööl, Baba. Ku käpiɛth ca ke yiɛ̈n wɔk, ku käpiɛth ye ke luɔ̈i wɔk, Baba. Acïn raan ë dït tɔ̈ piny nɔm tënë ë ye kööl ë të cïn yïn, yïn Yakoba. Yïn ke cak wɔk, yïn cuk dhuɔl lɛɛc në kë cïn wɔ cak kɛ̈ɛ̈rdu ku tääu wɔk ë piny nɔm tënë. Ku wɔ dhia piɔ̈ɔ̈th në rɛɛc cuk luɔ̈i yïn, ku rɛɛc yeku luɔ̈i yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku yïn cuk dhuɔl lɛɛc ë kë cïn wɔ tuɔ̈c wän töŋdu Yecu Kërtho. Bï wɔk bɛ bï lieu nyïïn ku bï piɔ̈ɔ̈th nyïïn kuɔ bï ke lieu, Baba, goku ke wëlkun ke goku ke ya piŋ. Yïn thiëcku, Baba, jɔŋdït la jik ba tuɔ̈c wɔk në ye, ba tuɔ̈c wɔk ku jɔl a wutkun daai, Baba, ke wëlkun kä. Acïn raan lëu bï ke piŋ, ku acïn raan lëu bï ke nyic të cïn yïn. Ku yïn ke jam, ë kë cu ë Bible du yic, aca lueel ye raan ye ke wël ke nyuɔ̈thkë, raan ke kueen, ku raan ke piŋ, raanë abï ya thieei. Ayen Bɛ̈nydït, ë kë ca thɔ̈n wɔ, man adë ke wëlkun ke bï ke kueen ku bï ke laar biic, ku bï ke kueen ku bï ke nyic. Ku ke yïn, yïn ke bï wɔ kony, cän nɔŋ ka juëc cï ke kum, nɔŋ ka juëc tɔ̈ ke ke cï ke kum, ë buŋ ka cï ke kum. Ku yïn ke bï dhiac kïn kony wɔɔk, Baba, ba buŋ ba weer yic ënɔŋ wɔɔk, ku ba wɔ nyuɔ̈th, ku ba wɔ miëth, Baba. Kënë aca thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amin. Amin, amin. Wut ke Bɛ̈nydït. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So, cï man cïn wek ke piŋ, këdɛn ben wɔ jam thïn, ë buŋ Nyuɔ̈th. Ku kan kën guɔ lɔ specific. Kë lueel ë buŋ, aŋicku Bible. Bible, wek kɔc daai tënë ku wek kɔc bɛ la daai kä. Bible ë gɔl në gɔ̈c. Ku le thök Nyuɔ̈th, Nyuɔ̈th man yen nɔŋ ë cök ke nhial ca kueen. Ku buŋ gɔ̈c, Nhialic de pan nhial, ë yen ke lëk wɔɔk, ë cäŋ ciɛk en piny nɔm. Käken cï ke cak, acï ke lɛ̈k wɔ. Acï lɛ̈k wɔɔk, man adë ke piny ë tɔ̈ ke ye piäu. Ku tiɔp ë liu. Go tiɔp cä bɔ̈ bei pïu wei. At piny nɔm ëbɛ̈n manë, piny nɔm ëbɛ̈n manë, abɔ̈ tiɔp abɔ̈ bei pïu wei. Tɔ wɔɔk piny nɔm ëbɛ̈n atɔ̈ ke ye island. Ku ka cuk tïŋ, wɛ̈ɛ̈r ë piny nɔm acï gɔ̈l piny. Ku ke diɛɛr ke acï ke cak. Ku ke läike acï ke ca, ku ke tiim acï ke ca, ku jɔl a yakɔ̈l, ku jɔl a yï pɛɛi, ku ka juëc cï ke ca, ca ke tïŋ, ku cï ke lueel. Ku ke kakë cï ke lueel, cï ke cakë, ayakë ke tïŋ. Diɛɛr ayakë ke tïŋ, cï lueel ɛn ke cak diɛɛr. Ku diɛɛr ayakë tïŋ ye köölë. Ku wek ka ciëk en. Ee Adam yen ke ciëk keek. Nhialic ke läike ëbɛ̈n acï ke bɛ̈i ënɔŋ Adam ku lueel ca keek. So, ku tiim ayakë ke tïŋ. Ku ë Nhialic yen ke cak keek. So, kënë ee buŋ gɔ̈c kënë. Acï lɛ̈k wɔɔk exactly ë ke ciɛɛr ke këde. Agut cï mɛnh raan ë ciɛɛrde. Cï lɛ̈k wɔɔk man adë ke mɛnh raan të ciɛɛr en ë thïn, të looi en ë thïn, ë tiɔ̈k ke cï ŋuany, ku cuiic, ku jiël kuɔth yic wei. Ku yen ë jɔl a jön rɔt de Adam. Adam became a living soul. Ë bï ya raan. So ke kakë, na yoku ke gam, ke kakë thök de pinynhom, man yen ye buŋ nyoothë, abuk ke gam aya. So Nhialic de paan nhial ë wɔ jäl yɔ̈ɔ̈k, ë kaam ë cï tënë yadë, kan kën guɔ bɛ̈n. Ë kaam ë cï tënë, mɛnh raan ɣɔn cïn Nhialic cïn mɛnh raan ca, mɛnh raan ë bï kuet ku ciɛth ke rɛ̈ɛ̈c yic. Go Nhialic de paan nhial go piɔ̈u dhiau arëët. Cï bï lueel ɛn, an cï ya regret ë kë cän mɛnh raan cän ë ca. Cän mɛnh raan ë cath ë rɛ̈ɛ̈c yic. Ke yen rɛ̈ɛ̈c ë bï dït arëët ɣɔn, yen ka cïn abor bï bɛ̈i. Abor ë kɔc bï nɔ̈k. Ku jiël döŋ ë kɔc ke bɛ̈r. Ke kɔc ke bɛ̈r ke, ke ka bɛ bï kuet. Aben Abraham bɛ dhiëëth. Na cä Abraham, so ë Noah. Noah kënë ke wɛ̈tken kä, kɔc abï kuet. Ë ke kɔc ɣɔn cï döŋ ke dhorou ke, kën thou, ke bɛ̈r kën thou ke. So na cï kɔc bɛ bï kuet, ke Nhialic de paan nhial acä Abraham acï bɛ bï lɔi. Ku lueel ëlä Abraham aben pinynhom abï thieei, acän nhiëër de Nhialic acie nhiaar wɔɔk arëët. Acï lueel cä Abraham acï bï lɔi ku lueel ëlä kuatdu yïn Abraham aben, ŋadï, aben pinynhom thieei. Ku pinynhom cï bï thieei adë, Yecu Kërtho ë bï bɛ̈n bei ë kuat Abraham yic. Ë kuat Abraham nɔŋ ke Israel yak ke piŋ tënë. So, Nhialic de paan nhial ke looi ë bï wɔ päl kärɛckuɔ. Bï wɔ päl kärɛckuɔ, ago raan Yecu Kërtho gam, go cuëi thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Because yen acï kɔɔr buk thou. Ku Nhialic de paan nhial wɛ̈tde akën kɔn kɔ̈ɔ̈c. Min cie en mɛnh raan ku löny mɛnh raan, ajam kenë mɛnh raan, ajam kenë mɛnh raan, wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th, wɛlkë röth, wɛlkë röth. Ku pälkë cieŋ rac, ku pälkë cieŋ rac. Ka le yïn ku ka le ɣɛn, ë lɛ̈k kuarkuɔ, ku aber lɛ̈k wɔ ye kööl, ku ka bï mïthkuɔ abï bɛ la lɛ̈k jiëlden ya. Yen ke të looi Nhialic ë thïn, ë ke ruɔ̈n ke bɛ̈n. Acï Yecu Kërtho acïn wɔ bï puk, ku ka ca piŋ. Ku jɔ lueel, a raan Yecu Kërtho gam ke ye duluäŋde, raanë yen ka bï naŋ pïïr athɛɛr. Ku yen ke ke cuk piŋ, ku yen ke ke piööc ëbɛ̈n, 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 min bï Yecu Kërtho ɣɔn. Manë, ajiël Nhialic de paan nhial ajiël lueel, ku lueel ëlä pinynhom, alueel ka bï riɔ̈ɔ̈k. Pinynhom abï riɔ̈ɔ̈k. Ku yen ke ke buŋ tɔ̈ wɔ thïn në nhiac ca kueen ëtënë, ë cɔl buŋ nyooth. Ë nyooth ka bï bɛ̈n. Ka bï bɛ̈n bï ye nyuɔɔth man adë ke pinynhom ë thiɔ̈u bï riääk, or pinynhom ë thiɔ̈u bï riɔ̈ɔ̈k ë Nhialic. Ku kakë akɔɔr buk ke gam. Cän anɔŋ kɔc jam ku luel alä, a Nhialic na nhiɛɛr kɔc, ke yeŋö yen many aber, yen kɔc ta cuar many aber, ku yeŋö yen piny riɔ̈ɔ̈k? No. Nhialic de paan nhial aman rɛɛc, ku cɔk a week, week rɛɛc ayak tïŋ. Ku na tiɛŋ ke rɛɛc, ke we lɔ la ba piɔ̈ɔ̈th tɔt. Ku yen kek yen Nhialic kɔɔr bï kɔc ke bï ke lööm. Kɔc cï bɛ̈n nɔŋ en, Ye dhaman tɔ̈ wɔ thïn, ë dhaman ë lëk, cïman yen wek cool ë piɛŋkë, ë dhaman cï Nhialic de paan nhial cï yen wɔɔk, ben kɔc lɛ̈k wɛ̈t de Nhialic. Ku kɔc bï bɛ̈n ënɔŋ en, abï lɔ cieŋ kën yen athɛɛr ku athɛɛr wadë, ke kɔc ka abï naŋ pïïr athɛɛr. Ku kɔc rɛɛc en, ke kɔc ke abï lɔ many aber. Yen ke lueel Bible. A raan bï wɛ̈t Nhialic piŋ ye köölë ku cï bɔ̈, ë ka cï lëu bï lueel miäk ku lueel lɛ Nhialic anhiaar ɛn yöŋ yen aca lɔ many aber. No, kë yïn lɔ many aber, ee kë kën yïn piɔ̈u wel. Ku ke kë kën yïn rɔt wel, ba rɛɛc ba puɔ̈l, ku cän ciɛth yïn rɛɛc yic. Yen ka cɔl yï lɔ many aber, acie Nhialic yen leer yïn many aber, acie Nhialic leer wɔk many aber. Ë choice mɛnh raan yen ka leer raan many aber. Okay, na cu jäl bɛ̈n buŋ Nyooth, ke buŋ Nyooth ale wɔk man adë ke pinynhom abï riɔ̈ɔ̈k, pinynhom abï thök, pinynhom abï thök. Ku na bï pinynhom thök, ke ka nɔŋ cïït, anɔŋ cïït nyuɔɔth Nhialic keek, atɔ̈ ye buŋ yic, cïït ye nyuɔɔth man adë ke pinynhom abï thök. Ku ke cïït ke atɔ̈ ye buŋ yic ëbɛ̈n. Min ë göl, abï gɔl ë lim de aduk, anɔŋ aduɔ, luel aka nɔŋ aduɔ, ku aduŋ ë nueet na dök ke dhorou. So ke kakë abï jäl nyuɔɔth man adë ke rɛɛc ku thök pinynhom ëbɛ̈n, wa wut ke Bɛ̈nydït. So na jɔlku lɔ ye buŋ yic, cï Nhialic de paan nhial ca piŋ ni, acï lueel ku lueel lɛ, ke wëlkë, alueel ka kɔɔr bï ke kueen. Akɔɔr bï ke kueen, ku ka kɔɔr bï ke laar bï. So alueel thïthiëëi ënɔŋ raan ke wëlkë kueen. So duɔ̈kkë ye tïŋ abac ë buŋ lek, ë buŋ Nyoothë, acie buk abac. Acie wël abac. Aluel raan ke kueen abï thiëëi, ku raan ke piŋ abï thiëëi. So acie buŋ bï lueel buŋ aka cïn kë kɔɔr ku bu nyic thïn. No. Ee buŋ cïn Nhialic cïn wɔ deŋ cïn. Ku acï lueel yadë ku lueel ka cïn kë juɛth thïn, ku ka cïn kë nyiɛɛi thïn. So ke kakë, yen wɔ, yen kɔc ya careful, kɔc yen laar bï, kɔc yen laar bï, ku Nhialic de paan nhial akën lueel ë riääc ke ye buŋ, akën lueel ë ya. So ee ba Nhialic de paan nhial ba thiëc, ku bï kony, bï yen understanding, ku ba la lɛ̈k awuutke. Can ë buŋ aluelë ke gɔt, acan bï lɛ̈k Kërëthanoi, ku bï lɛ̈k kɔc ke Nhialic cï man ë Jews. So kënë ee buŋ ë nyooth, ë ka bï bɛ̈n, ku ka luel ayïn Kërëthano, kakë akɔɔr ba ke nyic, ake lëk ke yïn ku ɛn, wa wut ke Bɛ̈nydït. So an bï summary aba looi, summary aba looi, ku acan bu tïŋ, yeŋö lueel Bible, yeŋö le ë Bible wɔɔk në ye buŋ yic. Kë tueŋ, ee nyooth de Yecu Kërtho. Cï man cïn wek ke piŋ, cï Nhialic cï nyuɔ̈th en. So Nhialic wun, yen ke ka bï bɛ̈n, acï ke nyuɔ̈th Nhialic wä, acï ke nyuɔ̈th Yecu Kërtho. Ku jël Yecu Kërtho jël ke bï lööm, ku nyuth ke malaikai. Ku jël malaikai jël keek bï nyuɔ̈th John. Jël keek bï nyuɔ̈th John. Yen ke të cïn rɔt, yen ke të cïn ye luɛɛl thïn. Yeŋö buŋ nyooth, ye buŋ nyooth the purpose. Yeŋö ye luɔide, ye luɛɛlde, ye purpose de. So purpose buŋ nyooth, ee ka bï röt dhiël, ka bï röt dhiël. Ku acu piŋ nhial, aluel ke, aluel ka bï röt dac dhiël. Ai ka bï röt dac dhiël. Ka nyuth Nhialic de pan nhial, nyuth ke wɔɔk, aa ka bï röt dhiël. John, ee yen, ee daai, ku ke piŋ. So yen ee dulëk. Dulëk or raan witness, ye thoŋ Lëŋgëlith lueel witness, ku thoŋda yeku lueel dulëk, ee raan ë tɔ̈ ë të looi ke ka kë röt thïn. So John ë lieu nyin, John ë lieu nyin, ku ke kakä acï ke tïŋ. Alueel lë, ke kakä acï ke tïŋ, ku ka cï ke piŋ, ku ka buk tïŋ alë, ë loi rɔt tëde. So yen John ë dulëk. So ke kakä alueel, acï John acï ke lueel ë nɔmde, ku ka cï bɔ̈ ë nɔm John. Alueel ka ka cï ke tïŋ, ku ka ka cï ke piŋ, ku keek aa lëk ke yïn ku ɣɛn ë ye köölë. Yeŋö cï Yecu Kërtho cï lueel në kek kakä yiic? Cï man në can ë lueel, acï lueel ku lueel lë ye raan ye ke wëlkë, raan ke kueen, raan ke kueen abï thieei. Raan ye buŋ nyooth ye kueen abï thieei. So I encourage you, we awut ke Bɛ̈nydït, we kɔc daai tënë, ba them, ba buŋ nyooth, ba kueen. Na riir cï tör, ke na nɔŋ raan cï ŋɛi wëët yen, ke ba tïŋ të cïn ë wëët thïn, ku lakë ku kuɛnkë, ku Nhialic de paan nhial abï dhiac ke kony week. Acï lueel yadë, ku lueel lë raan ke wëlkë, ye ke piŋ, you know, yen raan abï thieei. So ke kakä anɔŋ ya thieei, abu lööm wuya, kake Bible anɔŋ ca thieei. Tënë, athiɛɛi Nhialic, Nhialic de paan nhial, even though yïn ku ɣɛn acuk luɔi rɛɛc, ku yïn ku ɣɛn wɔ cï kɔn cath rɛɛc yic, ku ka nɔŋ aköl yen wɔ bɛ dhuk rɛɛc yic. But adhiac kë ye wɔ thieei, alueel raan ye ka ciɛn ke piŋ ku looi ke ka bï ya thieei, këdë jɔkë tïŋda. Nɔŋ raan yïn ye reward, yïn ye reward acan yïn cï wël ke Nhialic aca ke piŋ. Yïn reward. Yïn thieei. So, ka ben Nhialic de paan nhial, ka ben ke kɔc thieei, acï ke lueel ë buɔt juëc yiic. Lakin buŋ aa thieei, të ben kɔc thieei thïn, akën jäl lɛ̈k wɔɔk, akën jäl lɛ̈k wɔɔk. But aŋicku man adë ke Nhialic de paan nhial, abï yïn ku ɣɛn abï wɔ thieei, të yen wɔɔk ë buŋ, të yen wɔɔk ë ciir, ku të yen wɔɔk ë nyic. Acï jäl lueel ëlë, ku lueel ëlë, ë kek kakä, aluel ka bï röt dac looi. So, acie ka bï gääu, wa wut ke Bɛ̈nydït, acie ka bï gääu arëët, cï man ë cien wek ke piŋ. Acie ke luel kɔc abï tɔ̈ piny nɔm tënë 1 million years, aye kɔc ke piny nɔm kɔc nɔŋ kaken ye ke kueen. Aye ke luel, oh, a piny nɔm atɔ̈ 1 million years, that ajal kuc thoŋ, aja kuc thoŋ Jiëŋ. But aye or 10 million, aye ka juëc arëtic. But aluel Nhialic de paan nhial kaka ka bï röt dɔc looi. So ɣɔn bï Yecu Kërtho luel ke kaka abï röt dɔc looi. So acie ka bï gääu arëtic. So na jɔlku la bɛ̈n, acu piŋ nhia, cu piŋ nhia. Man adë ke ke wëlkë, alë ke yïn ku ɣɛn ku wɔɔk wai kanitha. But nɔŋ kanitha ke dhorou. Kanitha ke dhorou. Ca piŋ nhia ke luel bï lɛ̈k kɔc ke Nhialic. Ku ɛn bï la bɛ̈n thïn alë, acan ba jäl, ai points cï ke lueel, ke ka lueel keek. Kanitha ë luel gäär kanitha ke dhorou. John yen ka cï Yecu Kërtho acï yɔ̈ɔ̈k, ku luel lɛ gäär kanitha ke dhorou. Kanitha ke dhorou ke, aake lueel, ku ke kanitha ke dhorou ke, aake tɔ̈. Aake tɔ̈ ë dhaman nɔn tɔ̈ John. Kanitha kɔ̈k cï man yï Epethoi, aŋiɛckë man adë ke tɔ̈ ke kanitha ku ke lueel tënë. So, acï Nhialic de paan nhial acï jäl lueel, ku lueel lɛ ë gäär kanitha ke dhorou. Ku kanitha ke dhorou aca ke piŋ ënhial, ke ke cï ke kueen, ku na la ke ye kueen, alɛ̈k ke ka ba ke yök. Ayï Pergam, ayï Philadelphia, ayï Ephesus, ku yï Thyatira. Aa ke kanitha ka luel ke tɔ̈u Turkey. Turkey, na la ke yen tïŋ map yic, ke ka ba tïŋ. Ë Turkey, adhiac ke tɔ̈u agut cie köölë. Ë cie Turkey ɣɔn, ë cɔl Asia Minor, ajël Muslimin, ajël ke bï lööm, ku ye paan Musiyin. Muhammad ke ɣɔn bɔ̈ ke rip, ku ka näk kɔc, ku näk kɔc, yen ka cien tën acï bï jɔr ya. So, ke John, wën kɔɔr en ben jäl jam, ben message bï jäl lɛ̈k kanitha, go kanitha kɔn muɔ̈th. Ku mäth cïn kanitha cï muɔ̈th ke, ë kanitha cï muɔ̈th alueel lɛ, ë ya bä thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, ya bɛ̈n ënɔŋ week, ënɔŋ en, yen man ye tɔ̈, ku në ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. So, ë mäth mɛ̈th en kanitha, ku ka cï bɛ lueel yadë, ë ku nɔŋ jɔŋdït, ku nɔŋ jatdït ke dhorou ye tɔ̈, bä thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n ënɔŋ ŋa? Abï bɛ̈n, bï bɛ̈n ënɔŋ jatdït ke dhorou ye tɔ̈ në thönyde nɔm. So, Nhialic de pan nhial anɔŋ jatdït ke dhorou, luel ka ye tɔ̈ thönyde nɔm. Ku ke jatdït ke dhorou ke, na lɔɔr ku lɔ buŋ Yithaya lɔ kueen, Yithaya cök dït 11, cök thiin 2 agut cï cök thiin 3, ke ka ba ke yök. Ke ka ba ke yök ke jatdït ke ke dhorou, ke jatdït ke ke dhorou, aluel ka ke tuɔɔc piny nɔm. Ke ka kony mɛnh raan ëmënë, anɔŋ yï, ŋadï, jɔŋ de nyic. Jɔŋ de nyic, ku adöt, ku, you know, ku ë thoŋ Jiëŋ, akënë ke guaar yiic kedhie, but ë thoŋ Liŋlith atɔ̈, ku ka ba ke la yök. Aluel päl nɔm, en ke wisdom, ku jɔl a knowledge, ë nyic, ku jɔl a ŋadï riɛɛr, power and might. So riɛɛr dït arëët, riɛɛr dït gök. Ku ka nɔŋ kë ye cɔl counsel, ke kakë akënë ke waar ye piɛth thoŋ Jiëŋ, but counsel ë ke cïr, you know, paanda tënë agut cï paanda tëtï, na ye, for example, na nɔŋ kë tik kënë moc, ku nɔŋ këden cï ke nuaan, ku ke ka nɔŋ tɔŋ paanden, but acï kɔɔr bï puɔ̈k. Akɔɔr bï tɔŋden, akɔɔr kë bï looi apiɛth, ku bï dhiac ke ke cïŋ. Acï ke nuaan ke nɔŋ raan yen ke lɔ nɔŋ en, bï raanë bï lɔ, ku bï ke lɔ kony, bï ke lɔ kony. Ë raan nɔŋ këden cï kueen, ë kɔc yïn ya ye ke kony, adï nɔm ë paan ë ya. Ku yen ke cɔk paanda yïn lɔ nɔŋ kɔc dïr, ku bï kɔc dïr bï la jam, ku bï we kony. Ë counsel, you know, the spirit of counsel. Nhialic de pan nhial ëbɛ̈n nɔŋ wɔ, ka nɔŋ ka ye wɔ nuaan, ku ka nɔŋ ka cï wɔ luaak arëët, ku kakë, so yen ëbɛ̈n bï wɔ bï kony, ëbɛ̈n bï wɔ bï kony. But ke kakë, ai ke jatdït ke luel ka nɔŋ jatdït ke dhorou ye tɔ̈ në thönyde nɔm. Acïn ŋadï, acïn mäth. And then, ku nɔŋ Yecu Kritho, du luäŋ nɔŋ adöt. So Yecu Kritho ë du lëk, ë du lëk, ku ke du lëk nɔŋ adöt. Yen ke kë cï lueel, faithful witness, ë thoŋ Liŋlith. Faithful witness. So yen ke ka wën nyuɔɔth keke, yen ë tɔ̈ ke ke cï ke tïŋ. Yïn ë wun ke yen, ku ka nyic keek. So yen ë witness. So yen ë du lëŋ nɔŋ adöt. So ke kakë, acie ka bɔ̈ abac, ku luel ala kaka, ka bɔ̈ tɛ̈n, ku ka bɔ̈ tɛ̈n, ku ka kuc të bï ke thïn. No, kaka abɔ̈ ënɔŋ Nhialic. Abɔ̈ ënɔŋ Nhialic, ku yen ke ke kɔn Nhialic de pan nhial, yen ke ke kɔn lueel tënë cök tök. Ë ke kakë bï ke nɔŋ ŋa? Acan anɔŋ kɔc jam aye ŋa cädu ku ye ŋa ca tïŋ ku, you know, anɔŋ ka juëc tɔ̈ flying in Facebook, Facebook anɔŋ ka juëc tɔ̈ thïn yï social media. But aye ke kuc ye ke bɛ̈n ënɔ. Ku na ye ke kuc ye ke bɛ̈n ënɔ, ke yïn ë bɛ gäi, ke yïn ë ke ye bɛ lɔ kɔɔr cök, ku ba bɛ tïŋ ke ka ke ye ke yith ka cï yith. But Nhialic de pan nhial alëu wɔɔk, aluel ke ka ke abɔ̈ nɔŋ ɣɛn. Ku ye nɔŋ Yecu Kritho man ye duliŋ nɔŋ adöt. Ku ye kaai de kɔc ye thou. Ya tïŋ, wën kaai, ku ye wën kaai de kɔc ye thou. Ku ye bɛ̈ny de melik ke piny nɔm. Acuk tïŋ manë, ee mäth Jɔn kënë. Ana mäth Kuruth, ku kɔɔr ba nyankuc muɔ̈ɔ̈th, ba wan muɔ̈ɔ̈th muɔ̈ɔ̈th, ba monydu muɔ̈ɔ̈th, ba tiŋdu muɔ̈ɔ̈th, ku ba kɔc muɔ̈ɔ̈th, mäth kënë. Ë ya bï dɔ̈ɔ̈r, ë ya bï athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r bï ya tɔ̈ kenë yïn. Athiɛɛi ëbɛ̈n nɔŋ Nhialic Wun ku nɔŋ Nhialic Wä. So mäthden yoku lueel thoŋ Jiëŋ aku dual, acï ruɔ̈n, acie enough. Abuk ke juak wɔk, wɔk kɔc ke Nhialic, buk ke juak, buk kɔc aa muɔ̈ɔ̈th në wël ke Nhialic, në wël ke athiɛɛi. Ke kakë mäthda, abu këdäŋ, abu ya looi cï man Jɔn, cï man mäth cïn Jɔn, cïn kanitha muɔ̈ɔ̈th. So wɔk, wɔ bï ya muɔ̈ɔ̈th wë ya, ë yada. Ë kënë ë kë piɛth arëët, acan ë wɛ̈t Nhialic. Jɔn ë mäth cïn kanitha muɔ̈ɔ̈th. Yen yede Nhialic acï muɔ̈ɔ̈th. Cï Nhialic muɔ̈ɔ̈th ëdë, acï lueel ke ya bï nhuɔɔm ku cieŋ bï ya tɔ̈ kenë yen athɛɛr wadä. Ca tïŋ? So Nhialic de pan nhial ayoku muɔ̈ɔ̈th ya. You know, ayoku muɔ̈ɔ̈th, ku ayoku greet, you know, të kɔɔr yïn ba lɔ̈ŋ, ke yen ke kë ye looi, aye greet. Yen Nhialic de pan nhial, aye greet, ba lueel ëlë, ë ya bï nhuɔɔm ya tɔ̈ kenë yïn. Ca tïŋ? Bï nhuɔɔm bï ya tɔ̈ kenë yen, ku cieŋde bï ya tɔ̈ athɛɛr ku athɛɛr wadä. Ë këdäŋ, ë mäth piɛth kënë, ë mäth piɛth. Ë Jɔn tɔ̈ nɔ? Ë Jɔn ë tɔ̈ nɔ ɣɔn looi ke ka kërɛth? Yen aluel ke tɔ̈ ë tuur Patmos. Tuur ë thoŋ Liŋgelith ë island. Ku cï man në can ë lueel, atëɣer ë bɔ̈ bei pïu yiic. Ku tëɣer cï bɛ̈n bei pïu yiic yen ke cɔl tuur ë thoŋ Jiëŋ. So anɔŋ tuur thiin ë tɔ̈. Ë cïn Jɔn, kɔc aake näk ke ɣɔn. Kanitha ë ŋet arëët. Ke Jɔn acï Romai, acï bï lööm, ku lëkë tääu ye tuur nɔ. Ke tuur ë të cïn ye laar thïn. Yen ke të tɔ̈u en thïn, ku yen ke të nyuuth yen ka bï bɛ̈n. Yen ke të nyuuth yen në ka bï bɛ̈n. Jɔn, yöŋu leer Romai, yöŋu yen ke Jɔn laar tëtï? Acï Jɔn acï lɛ̈k wɔɔk, ku lueel lɛ ke leer yen tëtï, ee këde wɛ̈t de Nhialic. Ee piööc, yen wɛ̈t Nhialic piööc, ku ka cï kɔc ke piny nɔm acï kɔɔr. Kɔc ke piny nɔm acï kɔɔr bï piŋ wël ke Nhialic. Acï kɔɔr bï piŋ ë piööc de Nhialic. Ca tïŋ? So yen ka cïn ke Jɔn lööm, ku lëkë, ku tɛ̈ɛ̈ukë tëtï. Can bï la gum acie të nɔŋ kë piɛth tɔ̈ thïn. So we leer kë tëtï acan bï la gum. Ku ka cï lueel yadë, ɣɛn ë leer në lëk de Kritho, kë yen du lëk, you know, kë yen ya testify, kë yen ka cï ke tïŋ ku ka cï ke piŋ nɔŋ Yecu Kritho, ka yen ke nyuɔ̈th kɔc. Kë yen ke nyuɔ̈th kɔc, kakë ke ka cɔl yen ca gum, ku ke ka leer yen Patmos. Ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k, ë ke ye lëk, ë ke ye wɛ̈t Nhialic laar bï cï man yï Petero ɣɔn, ku yï Paul, yï Petero, ku yï James, ku yï ke wɛ̈t ɣɔn ke 12. Ai du lëk, ai witnesses, a daai ë kë cï Yecu Kritho ka cï ke looi. Ka dït ke gäi cï ke looi, acï ke tïŋ. Ku ka piŋ ka cï Yecu Kritho. So keek ai du lëk, ai witnesses. And so ka yen aluel John, ke kakë, ke ka ke ler keek, ke ka ler ke yen, ë ŋadi ëtɛ̈ɛ̈n. So wek cie të piɛth. Alueel Jɔn, alueel lë, yeŋö cï rɔt looi nɔŋ Jɔn ye köölë, ye kööl ben ye nyuɔ̈th, yeŋö cï rɔt looi nɔŋ Jɔn? Kööl ben ye nyuɔ̈th, alueel alë ake cï nyuɔ̈i, alueel cï nyuɔ̈i në jɔŋdït lajik. Ë kööl ben ye nyuɔ̈th, ë cï jɔŋdït lajik acï nyuɔ̈i në kööl ë Bɛ̈nydït. So kööl ë Bɛ̈nydït, ë kööl ben Nhialic ben bɛ̈n, ben ke ka ke nhiɛɛr, ka lëk ke wɔɔk, ë buŋ nyuɔ̈th cï bɛ̈n, agut cï thök de, ë cɔl kööl ë Bɛ̈nydït. Acie kööl piɛth. Ë kööl bï rac ënɔŋ kɔc ke piny nɔm. Ana piŋ en ë kööl ë Bɛ̈nydït, ë kööl cïn Nhialic cïn tɔŋ gam, kënë jɔŋrac, ku mɛnh raan nuan kɔc në rɛɛcic. Ku ɛn aya lueel an, bï dhil wëët ye buŋ aba them arëët, na nɔŋ të lëu bän ë thöl, ke ka ba them arëët. Ë buŋ nyuɔ̈th. En ke ke gal ɛn en cök tök. Cök ben wɔ ke la thïn ë kanitha, ɛn acï wëët ë kanitha. Ka le Yecu Kritho, ka le ke kanitha. Acän ke wëët thïn, atɛkde kënë kɔc kɔ̈k ke week akënë ke ŋɛ̈i tïŋ. Ku na kënë ke tïŋ ke ɛn anɔŋ YouTube. Anɔŋ YouTube, na luɔi ë Google, ku lueel Ayaŋ Ajak YouTube, ke ka bɔ̈ nhial. Ka ciën cän ke wëët aca ke dɔc bï määt yiic wäär ku la ke tääu YouTube. So wëët ka cän ke wëët ë ka lueel Nhialic de pan nhial ke lëk ke kanitha, acän ke wëët ku ɛn cï bï bɛ wëët thïn. So, të len ŋadï kanitha bɛ̈n, ke ka ba waan, ku ɛn bï la tueŋ. So, yen ë Jɔn ë cï nyuɔ̈i në jɔŋdït lajik në kööl de Bɛ̈nydït, ë kööl ɣɔn ben yen nyuɔ̈th, kööl ɣɔn ben yen nyuɔ̈th. Ë kööl ɣɔn ben ye nyuɔ̈th ka bï röt looi, ka bï röt looi ë kööl ciëën, ka bï röt looi në kööl ciëën. Ku ka ca tïŋ, wɛ awut ke Bɛ̈nydït kënë cï Nhialic de pan nhial cï lueel ë thëthiëëi, ënɔŋ raan ke ka ke kueen, ku nɔŋ raan ke piŋ, ku raan ke laar bï, we cï kɔc tïŋ manë raan gäk manë awɛɛt ë kööl ciëën. Ku ke kë cï Nhialic de pan nhial acï lueel. Anɔŋ kɔc kɔ̈k wëët ëmën ku akuc ke yöŋ yen ke wëët, but acï Nhialic acï tääu ke piɔ̈th. Acan bï ke ka ke nyuɔ̈th ke bï ke laar bï, bï ke laar bï, ku bï la lɛ̈k kɔc, acan akɔɔr Nhialic de pan nhial akɔɔr bï ke piŋ, akɔɔr bï ke piŋ ke kaka. So të wën cïn ye nyuɔ̈i, të wën cïn ye nyuɔ̈i në jɔŋdït lajik, ë kööl ë Bɛ̈nydït, alueel go röör go piŋ. Ë Jɔn, alueel ke röör acï piŋ. Alueel röör cït kuɔth de tuŋ. Na jël tuŋ jël koth man pandɛn ë Jiëŋ wäär, tuŋ aye koth mec ku ka ye piŋ. Ku na koth të thiɔ̈k ke cu dït arëët. So yen alueel cï röör cï piŋ. Na wën cï röör piŋ, go ŋö looi? Alueel lë, alueel, ku ë röör acï piŋ cï man kuɔth de tuŋ. Ku yöŋö lueel röör? Yöŋö cï röör cï lueel? What did the voice said? Alueel röör ëlä, alueel ɣɛn ye Alpha ku ɣɛn ye Omega. Ya tueŋ ku ya cän. Alueel gäär ke käkä. Alueel gäär ke, alueel gäär ke ye ŋëm, gäär piny. Alueel acï Jɔn acï yɔ̈ɔ̈k ku lueel an Alpha ku an Omega, an tueŋ ku an cän. Alueel gäär ke ka ye ke ŋën ke, alueel gäär ke piny. Alueel ku lɛ̈k ke kanitha ke dhorou. Ca tïŋ, lɛ̈k ke kanitha ke dhorou, ke kanitha në ca ke kueen kä. So Nhialic de pan nhial a jam kenë kanitha. Ku yöŋ yen jam kenë kanitha? Ku cï man në cän ë lueel ɛn acï wëët, anɔŋ ka cï kanitha ke tïŋ, ku ka nɔŋ ka cï kanitha ke wuɔ̈c, ku kanitha anɔŋ cän rɛɛc ciɛth en thïn, ke ka cï ke lɛ̈k kanitha. Yen Yecu Kritho. Ye ŋa ke cï jam ɛn ye Alpha ku ya Omega? ë Nhialic. Acïn raan dɛ̈ tɔ̈ ke ye Alpha, ku acïn raan dɛ̈ tɔ̈ ke ye Omega. Ku acïn raan dɛ̈ tɔ̈ ke ye tueŋ, ku ka cïn dɛ̈ tɔ̈ ke ye cän. Ee yen Nhialic ëtök. Ku ka lueel, ku yeŋö yen ë lueel kënë, acän bï kanitha bï nyic man adë ke Yecu Kërtho yen ke lueel ke kaka. Acie Jɔn. Ku ka cie raan dɛ̈. Ku acï bï la lueel ake wël ka ke bɔ̈ nɔŋ ŋa, ku ka cïn, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke jam ya. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ke jam ku lueel, ai, ke ka thɛɛr, ku ka ke gɛ̈ɛ̈r mïth ke Israel ke, a ka thɛɛr, run juëc alɔ, acï ber ba luui. No. Alueel lë ke kakë, ee Nhialic yen ke luel ke. Ku ka lueel bï ke la lɛ̈k kanitha. Ka la lɛ̈k ke kanitha ke ke dhorou. Ku ka cuk ke kueen në ke kanitha ke ke dhorou. So, yeŋö cï Jɔn, so wën cïn Jɔn, wën cï röt piŋ, röt dïït wën, ku ke wën jamë, go liec. Go liec cï Jɔn, acän bï tïŋ ye ŋa kënë. Aluel akë cï bï tïŋ yen Jɔn, acï lueel. Aluel a Jɔn, këdäŋ, e camadan ke wën jënë ke dhorou, acï ke ŋëm. Camadan ke wën jënë ke dhorou. Ca tïŋ kënë, kë ya dɔc tääu tënë, en ka ye Jiëŋ cɔl many de camadan. E tɔ̈ ɣɔn yakalo de mïth ke Israel ɣɔn, yakalo yak piŋ, e nɔŋ kë cït kënë, ku ke dït arëët, e kë dït arëët. Ku aye jäl yen mac, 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 ku mac e deu, acie yai. So, ke yen ke ka cï ke tïŋ, aluel cï ke tïŋ ke dhorou. Ku yen Yecu Kërtho akääc kɛmken, atɔ̈ kɛm ke many camadan ke ke dhorou. Many camadan ke wën jënë ke dhorou. Aluel cï ke tïŋ yen Jɔn, ku ka luel Yecu Kërtho akääc cï li ë kɛm ke many camadan ka. Ku jël lɛ̈k wɔɔk ë cieŋ ŋö? Aluel ake cieŋ alath, alath bäär arëët ë lɔ ke cie kuɔm cök piny. Ya ku ka cie piɔ̈u duut në läŋ de wën jënë. You know, ŋadï aya ke dɔc tïŋ, githith aya ke tïŋ. Abunai ke yï Episcopal ku abunai ke Catholic. Aya ke tïŋ nɔŋ ka ye ke duööt, a cieŋ alɛth bɛ̈r. A cieŋ alɛth bɛ̈r ku anɔŋ ka ye ke duööt ke yï. Yen ke yen e tïŋ ke tënë ku ke piŋ ke tënë. So yen ke ye ke thɔ̈ɔ̈ŋ. So aluel ke cie piɔ̈u duut në läŋ de wën jënë. Aluel ku nhiëmde, aluel ku nhiëmde e ɣer, e ɣer arëët. Aluel ke ɣer arëët cï man kɔɔi. Aluel Jɔn, aluel nhiëmde ɣer arëët. Aluel ka cït man kɔɔi. Aluel ku nyinde. Aluel ku cï nyin liɛm de mac. So, nyinde, aluel ka cï liɛm mac. So, nyinde atɔ̈ ke dɛ̈u ëlä. Nyinde e tɔ̈ ke dɛ̈u. Aluel ku cökde, cökde acït man malɛŋ. Acït man malɛŋ cï gɔɔk në many de aber. You know, wäär thɛɛr paan ë Jiëŋ, ŋadï aye ke thɔ̈ɔ̈th, bith aye thɔ̈ɔ̈th, ku tɔŋ aye thɔ̈ɔ̈th. Ca tïŋ, ku acän bï ke thɔ̈ɔ̈th, aye ke kɔn cuɔk mɛɛc, anɔŋ many yen ke cuɔk thïn. Ku yen, ale bɛ̈i bɛ̈i alë, e thieth alɔ bï bɛɛr. So, ke ka luel cökde yïn ya. Cökde e thieth arëët ya. Cï man luel ke e thöŋ, cï man malɛŋ cï gɔɔk në many de aber. Aluel ku mu kuɛl, kuɛl ke dhorou. Aluel ke mu kuɛl ke dhorou në cin cuïcde. Ya tïŋ, yen, e Yecu Kërtho, yen Nhialic, e mu kuɛl ke dhorou në cin cuïcde. Aluel ku kë cït, aluel Jɔn, e tïŋ kë cït man e ŋadï këdäŋ, e safe. Tïŋ kë cït man e safe, or sword, e thoŋ Lëŋgëlith. Acï tïŋ ke moth thok, e thok rou, ku ka moth, lɔŋ a moth, ku lɔŋ a moth, e thok rou. Aluel ka cï tïŋ kë ye thok rou, aluel ku ye rɔt cuɔk bei në ye thok. So, this, e kënë, Aŋicku man adë ke Nhialic de paan nhial anɔŋ të cïn e lueel thïn, alueel wɛ̈t Nhialic amoth. Acït man ë them ye thok rou. Yen ke lueel tënë wɛ̈t Nhialic, yen ke lueel, ë wɛ̈t Nhialic, yen ke bɔ̈ bei ye thok. Yen ke acan, ku ka buk tïŋ të ɣet wɔ ke buŋ nyuɔɔth yic, anɔŋ symbol, jam symbol, symbol, symbol. Aluel ku cït nyin aköl ruer arëët. Acït nyin aköl ruer arëët. So, wën cïn John, cïn ŋadï tïŋ, cïn Yecu Kritho cï jäl tïŋ, ku aluel la go rɔt cuar piny. Alɔ bï cïn raan cï thou. Acan yen ë tök kë cï riɔ̈ɔ̈c. Go rɔt cuar piny, alɔ bï cïn raan cï thou. So, yeŋö cï bï yen de wën cï rɔt cuar piny, aluel ago cin, aluel ago Yecu Kritho, aya luel ke Yecu Kritho, because cïn të dɛ̈ la, aca kɔɔr ba luel ke raan. Yecu Kritho, man yen ë piŋku, aluel ago cin cuëcde go kan ë John. Ya tïŋ, aluel ku jiɛɛm ku yök John luel dun riɔ̈c, aluel dun riɔ̈c, aluel ɣɛn tueŋ ku cän ka. Ya tïŋ, so wë rɔt bɛ lueel yeŋa, aluel ɣɛn tueŋ ku ɣɛn cän ka. Ɛn kë ye pïïr, I was alive. Ca tïŋ, ɛn kë ye pïïr. Aluel ɛn ë cï thou ku bɛr pïïr. Ku ka ŋic ku Yecu Kritho. Acuk piŋ ɣɔn man adë kë cï bɛ̈n ë bï thou në yïn ku ɣɛn, ku ke acan bï riɛmde, bï rɛɛcda nyaai. Bï wɔɔk waak në riɛmde. So yen aluel ɛn ka, an ɣɔn cï thou ku an pïïr. So aŋic ku man adë ke Yecu Kritho ë rɔt jɔr. Acïn raan lë bï jam, alie Muslimin ayek luel awo ka kën thou ku ka kën rɔt jɔr, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k jam ka kën thou ku ka kën rɔt jɔr, ku akën dhiëth ku ka kën thou. No, ke aa luel Yecu Kritho keek. Ku na ye luel Yecu Kritho keek, ke ka buk ke gam. Ke ka buk ke gam. Cï man yïn tim, yïn tim tïŋ, ku aye ke gam ke ke ye tim. Ku yïn läi tïŋ, aye ke tïŋ ke ke ye läi. Ku yïn ke cök ke ka luel Yecu Kritho ke ke, abuk ke gam yadë, abuk ke gam ya. Cï jäl bɛ dhiac ke luel Yecu Kritho, aluel an muk tɛɛr. Aluel an muk tɛɛr ke thuɔɔu. Muk tɛɛr ke thuɔɔu amuɔ̈kë. Ku muk tɛɛr ke paan atïïp ke kɔc amuɔ̈kë. Yeŋö lueel Nhialic, yeŋö kɔɔr bï lueel? Ale wɔɔk ke cïn raan dɛ̈. Acïn raan dɛ̈ nɔŋ riɛɛr në kek ka ke nhïïm, ee yen ka nɔŋ riɛɛr. So, acïn raan lë bï jam ku lueel lɛ ɣɛn, an cï la many aber, or an bï bɛ̈n bei many aber, aliu. Nhialic de paan nhial, Muktar aluel ka tɔ̈ kenë yen. So kënë yen ke të ben wɔ ke piɛŋ thïn. Acïn raan dɛ̈ nɔŋ riɛɛr ë paan atïïp ke kɔc nhïïm, ku acïn raan nɔŋ riɛɛr ë thuɔɔu, yen ke nɔŋ riɛɛr ë thuɔɔu nɔm. Yeŋö cï Yecu Kritho cï jäl bï lɛ̈k Jɔn? Ë të wën cïn Jɔn ë jäl tïŋ ku ke, cï Jɔn ë cï tïŋ ku Jɔn, ku yen jam kenë Jɔn. Cï jäl bï yɔ̈ɔ̈k ëlä, aluel gäär ke ka ke piny. En ke cï Yecu Kritho lɛ̈k ke. Ke ka ke nhiäkë, aluel ka ca ke tïŋ ke, aluel gäär ke piny. Cï lueel ade wën, aluel ku luel gäär ke ka ke, lɛ̈k ke kanitha ke dhorou. Lɔr ba ke la lɛ̈k kanitha ke dhorou. Gäär ke ka ca ke tïŋ ke piny. Yeŋö cï tïŋ? Ë Yecu Kritho cï tïŋ. Ë Nhialic ë cï tïŋ. Cï kɔn jam ni Nhialic Wun ku Nhialic Wä ku Nhialic Jɔŋdït Lajik. Yecu Kritho yen ke yen ëbɛ̈n. Cï lueel wën Alpha ku Omega, ku ka cï bï lueel tënë ku lueel ɛn, ɛn ke Alpha ku ɛn ke Omega, ɛn ke tueŋ ku ɛn ke cän. So yen acï lueel ë gäär ke ka ke piny. So ka bï röt dɔc looi. Luel gäär ke piny, ke ka ke, ai ka bï röt dɔc looi. Acï jäl lɛ̈k wɔɔk yen Yecu Kritho. Acï jäl bï lueel ëlë, acï lueel ëlë ku lueel ëlë, an bɔ̈. Alueel an bɔ̈, ku an bï tïŋ. So acï lueel bï de Yecu Kritho, acï lueel an bɔ̈. So alëk yïn ku ɣɛn alueel an bɔ̈. Ku yen ke ye kɔc ciir ëmënë Yecu Kritho abɔ̈, Yecu Kritho abɔ̈. Acan cït cï ke lueel, ë ben kɔc ke nyïn tiit keek. Ku yen ke ke piŋ yï raan ëbɛ̈n ke lueel an cï nyuɔ̈th, ku an cï nyuɔ̈th, ku Yecu Kritho abɔ̈, ku ka lueel an bɔ̈, yen ke ke cï lueel tënë. Alueel ëlä an bɔ̈. Alueel an bɔ̈ në piööl. So abɔ̈ në piöölic. So Yecu Kritho na le bɛ̈n, ë ka bï bɛ̈n ë piöölic. So bɛ̈n de Yecu Kritho, bɛ̈n jiɛɛm ye buŋë, ë bɛ̈n de rou, anɔŋ bɛ̈n de rou, ku jön ben kanitha jɔr. Ku kek kakë, aye duɔ̈ɔ̈r ciɛ̈t ke ke liëëp kɔc nhïïm, but aa loi. Kakë bɛ̈n de rou, kek anɔŋ cït, cïn gɛ̈ɛ̈k dïït juëër. Nɔŋ yï ke bï löny paan nhial, ku nɔŋ yï kɔc bï thou ke cïr, you know, bian abu raan gäk bï thou. Ke kakë, aye ka bï rot looi, ke kööl, ke bɛ̈n rou kën guɔ bɛ̈n, the second coming. But jön ben kanitha jɔr, ee kë lɛn bï bɛ̈n, aluel atuŋ abï kooth, piööl ë Yecu Kritho acï bɔ̈ cï piny acï bï käi. Ee kë lɛ tuŋ abï kooth ë piöölic paan nhial. Ku kɔc kanitha abï jɔr. Kɔc cï thou aluel ka bï ke kɔn jɔr, abï pääc ku lëkë ku lɔ kɔc pïïr. Kɔc tɔ̈ në Kritho yic. Lakin bɛ̈n rou, yen ka nɔŋ cïn gɛ̈ɛ̈k dïït juëër. Acan yen ku le bɛ̈n miäk, ka bï jäl bɛ̈n, ku bï ku kɛ̈i piny nɔm ëtënë. Aluel ka bï bɛ̈n, abï lɔ Israel. Israel yak piŋ ëtɛ̈ɛ̈në, aluel yen ka ben lɔ thïn, ku ka bï lɔ kɔ̈ɔ̈c ë kuur ye cɔl kuur ë Olive. Yen ka ben lɔ kɔ̈ɔ̈c yen nɔm. Ku bɛ̈n ben bɛ̈n, yen ke thök ke këriëëc ëbɛ̈n. Aluel aka bɔ̈ bɛ̈n bï yen, ee mïth ke Israel ka bï ke bï kony. Acan yen ë kanitha acï kony already. Kanitha acï kony, ku ka cï bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka cï jɔr. Kanitha acï jam, ku ka cï wɛ̈ɛ̈t, ku ka cï lɛ̈k ke lëkë. Ku raan cï gam alɔ. But Israel areec Yecu Kritho. Ku ka ca piŋ areec Nhialic. Ayek lueel Yecu Kritho acie duluäŋden. Kek aa tit Yecu Kritho den. Ye cɔl Messiah. Aa tit Messiah den. Messiah cï bɛ̈n, cï wɔ kony, areeckë. Ku ke cöör cïn ke cɔɔr. Ku keek abï kɔc ke piny nɔm abï ke guɛ̈ɛ̈r. Kɔc ke piny nɔm abï Israel abï guɛ̈ɛ̈r, ku ka bï tɔŋ abï jɔr Israel, ku yen kek yen wei tïŋ. Anɔŋ tɔŋ cï rɔt guɔ looi ke kɔc aa diɛɛr. Ee ciɛ̈r kë bï ya yen ye göl de tɔŋ. Agut të ben Israel, agut të ben ye tiaam. Ke yen të ben Israel jäl guɛ̈ɛ̈r miäk, Nhialic adhiac kë nhiaar Israel. Abï bɛ̈n ku ka bï Israel abï bï kony. Yen ke second coming. So yen abɔ̈, second coming acï bɔ̈ kanitha. Abɔ̈ e ŋadi ka bï bï kony. E Israel ka bï bï kony. Acan jɔŋrac, yen ka bï tɔŋ abï jɔr Israel. Ku Israel aa kɔckë. Acï kɔc waan ë Nhialic. Aye kɔc waan ë të cï raan wook tïŋ paan nhial. Ë cï raan wook tïŋ paan nhial. And so yïn ye köölë, na nɔŋ kërɛɛcdun ca looi, ke yïn dhiac kë yïn dhuk nɔŋ Nhialic. Ku lɔ thiic bï päl kërɛɛcku. Ku dhiac kë yïn cath ë biöŋde yic. Acï kɔc waan. Acï kɔc waan ë Nhialic. Na ye kɔc waan, raan gɛ̈ɛ̈k dïït de wook ë të kën bɛ̈n ë cieŋ ë Nhialic yic. Raan gɛ̈k dït ë wɔɔk këde kën bɛ̈n ë cieŋ Nhialic yic. Kɔc kɔ̈k wɔɔk acïn Nhialic ke jam run, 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 acän bï bɛ̈i ë cieŋde yic. Ku cuk riɛɛr, ku cuk riɛɛr ë tör bï cän ba wëlke ba ke piŋ, ku cïï päl. Ɛn aya, ku kënë aca lueel lɔk, aca lueel arou, ku ɣɛn cie riɔ̈c. Ɛn ë cï, it took me 8 years. Run ke bɛ̈r, acän ba nyic man adek ye Nhialic ë jam kënë ɛn ku kɔɔr ba kony. Ë lɔ ku them ënë ku cï rɔt lëu, them ënë ku cï rɔt lëu. But yen ke kënë, akën abï kɔn waan. Aca bɛ̈i lɔ ke ca dhiël ë cieŋde yic. Ku jɔk ë cuk ɣëët ë kɔɔr ba cu nyaai nyin, kɔɔr ba cu cï them acïn kë kën them. Ku Nhialic de paan nhial cï kɔn a waan. Because ka ca ke looi ë dï ca waan. So Nhialic acï kɔc waan. Aca bɛ̈n cieŋde yic. Këdun, don't think inu Nhialic abï waan. Ë ba dhuk cieŋde yic, ku ba wëlke ba ke piŋ, ku ba cath biöŋde yic. Yen ka kɔɔr. Ku kënë acie nyuɔ̈th yïn, ke yïn acïn të ben jɔk bɛ tëëk thïn. Acïn të ber en bɛ tëëk thïn, acän kë cï looi, ë lööŋke acï ke gɔ̈t yï piɔ̈u. Ku ka yoku piŋ aye Nhialic de paan nhial e lueel, alueel lööŋ ciɛk aba ke gɔ̈t ke piɔ̈th. Acie ka ye ke gɔ̈t cï galam, dun ye kual, ku dun ye, no. Ë ta jɔŋdï lajik në yiic, kënë yïn. Ë yïn reminded. Ë yï lɛ̈k ciɛɛŋ piɛth, ku lööŋ ke Nhialic. So wa wut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kë cï rɔt ca looi, ku ye ciër kë yïn cï yiëc roor, kë yïn dhuɔ̈k rɔt Nhialic. Kë cï kɔɔr ba looi, ë ba Nhialic lar. Dun kɔn looi. Yen ke kë ye lueel, yen ke kë cï Yecu Kërtho cï lueel, alueel yen ke kë cï lëu bï puɔl, yen ka wäny töŋ cï lëu bï puɔl. Ku wɔk wa bun, kɔɔr bï ya careful të wëët wɔ. Ba ya careful të wëët yïn, ku cï tom jam, ba jam, ba jam, ba lɔ, be no maar kë luel. Kɔɔr bï ya careful. Because Nhialic de pan nhial, he does not deserve. Jɔŋrac kë ye kɔɔr, aye kɔɔr bï wɛ̈t Nhialic, bï wel në wepiɔ̈th. Bï kë piɛth cï Nhialic lueel, aye kɔɔr bï bɛ̈n ku wel. Ku na wel en yï piɔ̈u ye köölë, ku gamë, ku ber wel yï piɔ̈u miäk, ku gamë, ku miäk tï, kalas ka cï jɔr. Kë yïn la wëët të ka cie yith. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, Yecu Kërtho abɔ̈. Ku yen ke kë bï ë buŋ abï lueel, ë buŋ nyoothë, bɛ̈n ben bɛ̈n, ku cït bï rɔt looi, ke ka ke bɛ̈n, abuk ke tïŋ, ku ka luel ka bï bɛ̈n piöölic, ku bɛ̈n ben bɛ̈n, aluel alë, aluel ka bï nyin ëbɛ̈n abï tïŋ. Bɛ̈n ben Yecu Kërtho ben bɛ̈n, bɛ̈n de rou, acie jön ben kanitha bï jɔr. Bɛ̈n de rou, aluel ke bï nyin ëbɛ̈n abï tïŋ. Ku kɔc ɣɔn cie piäät, ku kɔc rɛɛc en, aluel ka bï dhiaau. Aluel they will mourn, aluel ka bï dhiaau. Ca tïŋ? Aluel ka bï dhiaau. Ku yöŋ yen ke dhiaau? Because a röt ca kɔ̈th. A röt ca kɔ̈th wël piɛth ke Nhialic. Ba rɔt jäl ca kɔ̈th wɛ̈t piɛth wëde man. Aluel Nhialic de pan nhial ë looi kë piɛth, ke luel, I know that yen ke wël ka, you know, an kuc Nhialic. Yïn kɔ̈th. Mïth ke Israel, raan gɛ̈k dït den ë kɔ̈th. Ku yen ke cɔk kɔc kɔ̈k ë piny nɔm aa kɔ̈th. Can aye ke luel a Yecu Kërtho, luel a ke raan. Yecu Kërtho cie raan. Ë bɔ̈, acan bï wɔ bï kɔ̈i në riɛmde. Acï riɛmde lëu bï wɔ lëu në kɔ̈i, can ben wɔ päl kärɛckuɔ. Aliu, ee yen riɛmde yetök. So aluel alë, aluel aka bï dhiaau agut cï kɔc cï yen thɔ̈ɔ̈r. Amin. Ku ka luel Nhialic aluel ka bï yen ya. So yïn, yïn cï kör ba tɔ̈u në ye gurum yic. Ë gurum bï dhiaau miäk, ë gurum bï piɔ̈u ja dhiaau miäk, ë na nyiɛɛi yen ë ca looi la no. Yïn cuk kɔɔr buk tɔ̈ ye gurum yic. Akɔɔr buk tɔ̈ gurum bï bɛ̈n ku bï jar nhial. Gurum ben ë tuŋ kooth ku jɔt. Yen ke gurum dak kënë, ku yen ke gurum kɔɔr. Ku acïn këdït kɔɔr Nhialic de pan nhial ënɔŋ yïn. Ee ba yï piɔ̈u wel. Ee ba yï piɔ̈u wel, ku ba rɔt dhuɔ̈k ë cieŋde yic. So, cï Nhialic de pan nhial cï jäl lueel ëlë ke kuɛl kënë ke dhorou. Kuɛl ke dhorou në muk kek cin cuic, aluel ke kanitha. Kanitha ke dhorou. Ye ku jël a many camadan në de wën jënë, ano, aluel ëlë kuɛl në muk kek ke dhorou ë cin cuicde, aluel ka ye malaikai. Ai malaikai ke kanitha ka. Ye ku many camadan de wën jënë në ke dhorou ke, aluel ë ka ye kanitha. So kanitha, yen ka cïn Nhialic de pan nhial, yen ka kɔn en jam kënë yen. Ka kɔn en jam kënë yen, wɔ kɔc cï ye gam, ku wɔ kɔc ë wël ke piŋ. Yen ka kɔn en jam kënë yen, luel nɔŋ ka cï ke tïŋ, ke ka cï piɛth ë kanitha yic. Ke kanitha ɣɔn ke dhorou ke, aluel nɔŋ ka cï ke tïŋ ke cï piɛth. Ku yen ke cɔk kanitha ke kööl ë ya. Akɔɔr bï kɔc bï nyïn tiit ë ka cï piɛth në kanitha yic, ku bï ke nyaai. An cï bï bɛ jam thïn, ka nɔŋ ë rɛɛc ëbɛ̈n, aluel anyiɛɛi ke kanitha yic. Can kanitha acie të rɛɛc, kanitha acie të yen rɛɛc la looi thïn, ku acie të yen ka ke rɛɛc la looi thïn. Raan kɔɔr bï rɛɛc de looi, ke looi rɛɛc de bï. But kanitha ee tër ŋadï, ee tër Nhialic ku ke tër këdäŋ. Yen ë wɛ̈t Nhialic, yen ye laar bï. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, Yecu Kërtho acï lɛ̈k wook, yen ka loi nyuuth. Ee yen, yen ka nyuuth ke kaka. Acï jäl lɛ̈k wook, man adë, ee yen, kanitha, witness, acuk ke piŋ. Aya raan ya cäät. Jɔn ë ye cäät, Yecu Kërtho ë cäät. Can ë wun en ke yïn en ke kaka. So kënë, ku yen ke cɔ̈kdu. Ye cäät duödë, ya cäät adë. Because ɛn ë ler ke kaka bï. Raan dɛ̈ lë ba thiëc ku luel lë aya ke kaka nyic keek wëdë. Ë jɔŋdït la jek, yen ka cï Yecu Kërtho cï lueel ɣɔn, luel ka ba tuɔ̈c we. Aluel ka ba tuɔ̈c week, ë ka bï week la lɛ̈k ka ca ke looi. So yen ke të yök wɔɔk ë kënë thïn. Yen ke leer yen wɔ wɛ̈t ë laar bï. Acan acïn raan wɔɔk nyic ke kaka, raan wɔɔk nyic ke kaka aliu. So na piŋ aya ke köl ke leer wɛ̈t ë Nhialic bï, ku piŋ raan dɛ̈ ke leer wɛ̈t ë Nhialic bï, ku piŋ kɔc kɔ̈k ke ke piŋ, ke Nhialic yen ke involve. Nhialic yen ke looi kënë ëbɛ̈n. Yen ke involve, yen ka kony raan leer wɛ̈t bï, ku yen ka kony kɔc piŋ. So Nhialic atɔ̈ kenë yïn, ku ka tɔ̈ kenë ɣɛn. Na piɛŋ ë ye köl, ka tɔ̈ kenë yïn, ku ka tɔ̈ kenë ɣɛn. Ku ka kɔɔr buk wël ke piŋ. Cï man në cïn ë lueel raan ke ka ke piŋ, aluel aka bï thieei. Mäth acïn wɔ jam nhial, you know, kë lëu ba lueel ke ka ka yiic, buk ya muɔ̈th apiɛth, buk Nhialic de paan nhial, you know, bu ya muɔ̈th apiɛth ku bu kɔc kuɔ bu ke ya muɔ̈th apiɛth. Acï Bible acï de, ë math ya, ë bï nuɔɔm bï ya tɔ̈ kënë Nhialic, you know, bï nuɔɔm bï ya tɔ̈ kënë yen. Nhialic de paan nhial aluel, acï lɛ̈k wɔk, aluel ke cak yïn ku ɣɛn for his glory, në nuɔɔmde. Acän bu yen nuɔɔm. Ku kɔc cï yen yï nuɔɔm, aa kɔc lui röt nuɔɔm ke pɛ̈i. Nuɔɔm de mɛnh raan ayeku tïŋ. Mɛnh raan nɔŋ ka ken ye ke yï, ku ka nɔŋ ka ken ye ke looi, ku jël piɔ̈u dïr, jël luel ka cien ka ca ke looi. Or bï jäl rɔt thiöŋ dun këriëëc ëbɛ̈n, ë ka ka ye nuɔɔmde kënë. But Nhialic de paan nhial akɔɔr bu yen nuɔɔm. Yen ke ke ciɛk en yïn ku ɣɛn. Ku nuɔɔm de Nhialic acän wëët ɣɔn. Yoku Nhialic nööm wudë ë bu luɔɔ. Ku bu ya luɔɔ apiɛth, bu ya luɔɔ arëët, ku bu ya luɔɔ apiɛth. Ku luɔɔ ë ba piɔ̈n de Nhialic ba looi. Ba ke ye Nhialic de paan nhial ye lɛ̈k yïn ba looi, ku luɔɔ ë ba wɛ̈t Nhialic kueen, ku ba dör, ku ba nyic, ku ba cath thïn agäk arëët. Ake cän ke wëët, na lɔr ë YouTube diic, ke ka lɔ yök, yeŋö ë meaning de luɔɔ. Nhialic de paan nhial yadë, acï Bible acï lɛ̈k wɔk, Yecu Kritho anhiaar yïn, ku ka nhiaar ɛn, ë cuk piŋ ënhial. Yen ke ke cien thou në yïn, acän bï wɔ bɛ̈i bei në rɛɛcic. So ke ka ke bɛ̈n, ë ka cï buŋ tueŋ ke ke lueel ke, ë Yecu Kritho wën Nhialic, ë Yecu Kritho wën Nhialic. Cän bï piny nɔm bï nyic man adë yen, yen ka lueel ke kaka. Ku bu nyic man adë ke yen, yen ke cï bɛ̈n piny nɔm, ku yen ke wɔ bï bɛ̈i bei në rɛɛcic. Ku yen ke wɔk free. Ca tïŋ, na cï luɔny bei në rɛɛcic, ku rɛɛcdu ë nyaai. Ca tïŋ, Nhialic de paan nhial, riɛmde wënde, acïn wɔ päl kärɛckuɔ. So first of all, kärɛckuɔ ke puɔl. Ku ka luel ëlë, ajɔk ë tiaam. Cï jɔk cï tiaam adë. Yïn, yïn Kërëthäno, wek kɔc daai ka. Të cïn rɛɛc puɔl ku ye rɛɛc, nɔŋ en kë bɔ̈ man ku kɔɔr ba rɛɛc looi ku rɛɛc, luel no, rɛɛc aca looi. Can ë luel Nhialic de paan nhial luel cu rɛɛc bï looi. Ku ye kërac ye tïŋ ku ye kɛ̈roor ye rɛɛc. Ke yïn, yïn cia raan jöt. Yen ke të yïn ë nyic man cï rɔt waar. Ë number one. Ku rɛɛc yïn rɛɛc rɛɛcë. Yen ke tiam cïn jɔk tiam ë yï piɔ̈u. Can jɔk acɔ bɛ lueel loi kënë ku loi kënë ka cï ber gam. Can yen ke wɔ thɛl wei. Ku jël a ka ke guɔ̈u ku riɛm. Ke kakë acuk ke ya rɛɛc. Yen ka yïn ë nyic man adë ke jɔk ë tiaam ë yï piɔ̈u. Yen ke tiɛɛn ë tiëŋ thïn ënɔŋ ɛn. So na yök rɔt të ye köölë, ke yïn ye rɛɛc, ye rɛɛc, ku rɛɛc acï gam, ku yïn rɔt mɛɛc wei rɛɛc, ke yïn cï tiam. Yen ke të cïn rɛɛc tiaam wei ë yï piɔ̈u. Ku yeŋö cï rɔt looi? Aya lueel, yen ke jɔŋrac ë ca käc nɔm. Can yïn cï ber piŋ, acï ber a bɛ̈nydu. Nɔŋ raan cï bɛ̈nyde piŋ thok. Wäär yen bɛ̈nydu ë ye piŋ thok, alueel, ayak lɔ looi kënë ka riŋ la kërɛɛc cï looi, ayak lɔr ku lɔ kënë looi ka riŋ ku la looi, acan ë ya piŋ thok. Ë ye bɛ̈nyde. But now ca bɛ piŋ thok. Alueel ayak lɔ looi kë wäär ca looi ka la ka rɛɛc. Ayak looi kënë ke kërac kan rɛɛc. Acï ber a bɛ̈nyde, aca ber piŋ thok. Nhialic de pan nhial yen ke bɛ̈nyde. Ku yen ye tök yen ka ya piŋ thok. Anɔŋ kë piɛth de cï Nhialic de pan nhial, cï Yecu Kërtho cï cï lueel, cï luɔ̈i yïn, bï yiën yïn ku ɣɛn. Alueel ake wook cɔl ye Malek. So, alueel ake, anyway, alueel ake the kings, diäär acie kings, diäär aye queens. But Nhialic de pan nhial yen ka nyic këden lueel. Acï lueel, alueel ake wɔ cɔl ye kings. So, na tɔ̈ ku thïn wɔ diäär, ee ke yen ka bï dhiac ke nyuth wook yen Nhialic de pan nhial. But alueel Bible, alueel lë ke wɔ cɔl ye kings, ku jɔl a bäny ke ka ke Nhialic. Kɔc ye gam, ku kɔc ë wël ke looi, bï ke, ŋadï, bï ke wëlkä, bï ke kueen, ku yek ke piŋ. Alueel ke wɔ cɔl ye kings. Ë wɔ cɔl ye Malek, ku jɔl a ke wɔ cɔl ye bäny ke ka ke Nhialic. Aa ka piɛth bï Nhialic bï ke luɔ̈i yïn ku ɣɛn. Abï wɔ cɔl ye lueel ka bï wɔ cɔl ye bäny ke ka ke Nhialic, ku ka bï wɔ cɔl ye Malek, ku ka cï Bible kɔ̈k ka cï lueel ka bï wɔ cɔl ye ceŋ. Agut cï thoŋdan ya kueen wɔ ke yen alueel ke wɔ cɔl ye ceŋ. So wɔ cï bɛ̈n ceŋde yic, ku na cuk bɛ̈n ceŋde yic, ke wɔ bï kum kenë yen, ku wɔ bï tɔ̈ kenë yen. Wa wut ke Bɛ̈nydït, ɣɛn cï bï la tueŋ, ku ka cïn këdït ba juak thïn, acan ke wël ke nyuɔ̈thkë, ayen kɔc ke ya careful, ayen kɔc ke ya careful, cïn këdït bï raan bï ŋadï, bï juak thïn. Nhialic ke bï jäl kenë wɔɔk, këdäŋ. Ë man adë ke Nhialic de pan nhial, anɔŋ kë nyuɔ̈th, ku ka nɔŋ kë le kanitha. Ku kën ya luel ka le kanitha, acï tɔ̈ ë cök tueŋ yic. Abuk jäl la yök ë cök, either maybe cök de rou or cök de diäk. Abuk jäl la yök thïn ëtɛ̈ɛ̈n. But ë kënë, buk nyic man adë ke Nhialic yen ka luel ke kaka. Acïn raan dɛ̈. Jɔn ë ye cäät. But ë Jɔn yen ka gɛ̈ɛ̈r ke piny. Can ë cï luel gäär ke piny, yïn Jɔn. Gäär ka ca ke tïŋ piny. So Jɔn ë ka cï ke tïŋ, ku ka cï ke piŋ, acï ke gäär piny. Ku ke ka cï ke bɛ̈n, ku lëk ke yïn, ku ɣɛn. Luel alɔ lɛ̈k ke believers. Kɔc cï Nhialic gam. Ku lɔ lɛ̈k keek kanitha. Yen ke kën ë cuk piŋ tënë, cuk piŋ tënë thoŋ Jiëŋ. Aluel lë, aluel nyuɔɔth de Yecu Kritho, cï Nhialic yiɛ̈n en bï nyuɔ̈th aluɛɛkke. Ca tïŋ? So we yïn ku ɣɛn, servants of God. So ke ka luel ke tënë, buŋ nyuɔɔth ëbɛ̈n, alë aluɛɛkke. Acï lë kɔc ke piny nɔm, because kɔc ke piny nɔm acie piŋ. Kɔc ke piny nɔm abï jäl piŋ miäk, të jël käŋ aa lööny nhial, ku jël kɔc nɔ̈k, ku jël kɔc mar. Aluel ka nɔŋ kɔc kɔ̈k that, aluel ka bï ya lɔ kuur yic, ku luel ka kuur näk wɔɔk. Ca tïŋ? Instead ben ke Nhialic thiëëc acan bï piɔ̈u kai, bï Nhialic piɔ̈u kai ke, ka ye ke lueel kuur näk wɔɔk. So anɔŋ kɔc tɔ̈ piny nɔm tënë, ayïn ya. But yïn ku ɣɛn kɔɔr buk jäl thïn, ë ye kuat ë yic, ku ye kɔc ke yiic, ku cuk bï yen ya. Buk Nhialic, Nhialic kony wɔɔk. An cï rɔt thän yïn, an cï rɔt thän yïn Bɛ̈nydït, kuɔny ɣɛn. Yïn ca yiɛ̈n piɔ̈ndiɛ̈, ku yïn ca yiɛ̈n guɔ̈pdiɛ̈, ku yïn ca yiɛ̈n nɔmdiɛ̈, ku këriëëc ëbɛ̈n bär kuɔny ɣɛn. Kuɔny ɣɛn, yiɛ̈n aa käku, yiɛ̈n aa piɔ̈n jöt, ku yiɛ̈n aa nɔm jöt, ku yiɛ̈n ɣɛn guɔ̈p jöt, ku yiɛ̈n ɣɛn, lë aa wël ku piööc ɣɛn ba käku nyic. Yeŋö yïn kɔɔr ba rɔt ca thou? For what? Ja thou, ŋö? Ye ba thou, jɔŋrac akënë promise. Acïn raan cï tɔ̈ nɔm ku luel yïn ba luɔ̈i këpiɛth. Yecu Kritho yen ke wɔ tɔ̈u nhïïm, akuen Bible ëbɛ̈n ë wɔ tɔ̈u nhïïm, ë wɔ tɔ̈u nhïïm cieŋ athɛɛr, ku ë wɔ tɔ̈u nhïïm ke piɛth bï ke yiën wɔ, ku të piɛth ben wɔ cieŋ thïn, ku jɔl a të piɛth bï tëda bï la juiir, të ben wɔ la cieŋ thïn, wɔ bï la cieŋ kenë yen, ku wɔ bï ya cieŋ kenë yen, ku wɔ bï ya mele, ku wɔ bï ya mïth ke Nhialic, you know, ku wɔ bï cieŋ athɛɛr, ku ka të ben wɔ cieŋ thïn abï ciën thuɔɔu, ku abï ciën dhiu, ku ka bï ciën. Yeŋö kë ba ja rɛɛc ke ka ka ye? Cïn kë rɛɛc ku. So yïn ku ɣɛn, kuanyku Nhialicda cök. Bär ënɔŋ Nhialic, ë kën yïn bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku yïn bï piɔ̈u miɛr. Ka wäär cï luaakë, yïn ke kar ku lɔ ke looikë, abï kony keek. Yïn bï a luui ke piɛth, ke bï kɔc a tïŋ, ku luel atiɛŋkë ŋɛɛrda. Aŋɛɛrda atiɛŋkë kë piɛthden, atiɛŋkë kë piɛth looi, aku ŋɛɛrda piɛth. Can Nhialic de pan nhial ë bɛ̈n ë piɔ̈u ku ka cï kony. Wɔ bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë wa wut ke Bɛ̈nydït, na nɔŋ kë cï döŋ wei, anɔŋ kë cï döŋ wei, ke Nhialic de pan nhial abï wek jäl juak, abï wek jäl juak. But kë ca lueel tënë, ee kë cï Bible cï lueel, acïn kë ca juak thïn. Ë bu ŋadï, ë bu buŋ nyuɔɔth, na lɔku ye kueen, ke bu nyic, ku bï lɔ wɔ nhïïm, yeŋö lueel buŋ nyuɔɔth. Ee yen ke kë ca looi. Bï lɔ bï man adë, ke ka ë Nhialic yen ka nyuth ke wɔɔk, ke ka acïn raan dɛ̈ nyuth ke wɔɔk. Na nɔŋ raan yök yïn ku lueel ëlë, ke ka ke cï bɔ̈ nɔŋ Nhialic, ke dun gam, ke ka bɔ̈ nɔŋ Nhialic, cï lueel nia. Tik cï rɔt identify në characters ke acï ke lueel ye ŋa. Nhialic cï rɔt nyuɔ̈th wɔ ku lueel, ke ka bɔ̈ nɔŋ en, ku ka lɔ nɔŋ yïn, ku ɣɛn, ku ka kɔɔr bï ke piŋ, ku ka kɔɔr buk ke nyic, ku buk ke bɛ laar bï yadë, buk ke bɛ la lɛ̈k kɔc kɔ̈k. So wɔk, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë awut ke Bɛ̈nydït në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba, yïn cu dhuɔl lɛɛc në ye thaak Baba, thaak cïn wɔɔk, piɔ̈u ka yïn wɔɔk, bu wɛ̈tdu bu share yïn Yakoba Bɛ̈nydït Baba, acïn raan wɔɔk lë bu wɛ̈tdu share, të cïn yïn, yïn ë cï raan yiën nyic, ku të cïn yïn, yïn ë cï piɔ̈u ka ye raan yïn Yakoba, ɣɔn tak ɣɛn rökï yen ë wɛ̈t Nhialic ë cai laar bï, ku yen ke cök awutkun cï bɛ̈n bï piŋ, aa ke cie piŋ ɣɔn, but ëmën aya piŋ. Ku ke luɔi piɛthdu yïn Yakoba, yen ka yïn thiëcku ba wɔ juak Baba. Ba wɔ juak, ba wɔ ya muɔ̈th nhïïm në wëlku yiic Baba, ku ba wɔ muɔ̈th nhïïm në wɛ̈tdu, ku ye wɔ piööc yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Acïn raan wɔɔk lë bï raan dɛ̈ cu piööc, abï raan abï këde käŋ nyic. Ee yïn yï tök yïn Baba. Yen ka yï piɔ̈u në wɔɔk Baba, ye tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku anyicku, you never leave us nor forsake us. Yïn kën wɔ kɔn waan, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ëdï cu tɔ̈ tënë ye kööl, ë mɛnh raan ëdï cï tɔ̈ tënë ye kööl. Yïn cu dhuɔl lɛɛc në kacdun de yï piɔ̈u, cïn wɔɔk cä nyic ke wëlkun ke, ku cïn wɔ deer Baba, ba wɔ deer, aba jildɛn aba deer, abu wëlku piŋ Baba. Tɔ̈ kenë awutku, thiëi ɣöötken yiic, ku thiëi ɣönken ke luɔi Baba, ku gël keek në ka ye bɛ̈n against them, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, acan anyicku man adë, ke kɔc cï yï gam, ku kɔc cï bɛ̈n ë cieŋdu yic, aa naŋ ka ye teer kenë ke, ku ka ye ɣëët kenë ke, ku ke yïn ë tök Baba, yïn ke wɔ kony, ku yïn ke wɔ lɛ̈k Baba. So ye ke kony në ke ka yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ku kɔc ka bɛ̈i bɛ̈n kɔc gup yïn Bɛ̈nydït, ee yïn, yïn ka bï ke ya nyaai, yïn ka nɔŋ riɛɛr, yïn Yakoba, ku yïn ka bï jɔŋ rac, yïn ka bï wɔk cä kɛ̈i jɔŋ rac nɔm, yïn Bɛ̈nydït, acie riɛɛrda, ee riɛɛrdu yïn Yakoba Baba. Ka ka ca ke thiëëc yïn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you, thank you, awut ke Bɛ̈nydït. We bï jäl a pial guɔ̈p, a bɛ̈ny thë yïn ca tïŋ. God bless you, my sister, and God bless everybody. Apiɛth, bye bye.